terk eyledik diye. Yani siz de benim gibi yalnızsınız demek. Eyvallah. O vakit size bir teklifim vardır. Teklif mi? Ben diyar diyar gezer mal taşırım. Eşkıyayla, zalimle boğuşur. Geçtiğim topraklar Moğollar yüzünden tarumar haldedir. Yani uzun lafın kısası, benim mallarımı koruyacak helal süt emmiş yiğit yoldaşlara ihtiyacım var. Adamın olmamızı istersin yani. Hayır. Ortağım olmanızı isterim. Mallarım her saldırıda azalır. Birçoğunu kaybederim. Lakin siz yanımda olursanız hiçbirini kaybetmeden yol alırım. Böylelikle kazancım da çoğalır. Mallarımı eşkıyaya kaptırmaktansa sizinle paylaşırım. Ne dersiniz? Bak. Biz pusatlarımızı, canlarımızı meydana şehit olalım diye çıkarırız. Akakçı için ne can veririz ne de pusat kuşanırız. Bize de kafir saldırır. Canlarınızı onlara karşı da ortaya koyarsınız. Hem müstekar da verir. Hem bu dünyada hem öte dünyada kazanırsınız. Sen bizi anlamazsın. Boşuna laf tüketme. Eğer biz akça için vuruşursak pusatımız pas tutar. Cesaretimiz kırılır. Dost olduk, dost kalalım. Takdir sizindir. Teklif de benim. Canınız sağ olsun. Babamı bekliyorum. Birazdan geleceğini söyledi. Babanın da canı sıkkın. Hayme ana. İyidir, hoştur lakin en az rahmetli kocası kadar inatçıdır. İki boyun alplerine de kumanda etmek, büyük bir savaşçı olduğunu göstermek istersen onunla iyi geçinmek mecburiyetindesin. Tabii bir de Gökçe var. Eninde sonunda o kızı döşeğine almak istersen dizinin dibine oturup Allah'ın emriyle isteyeceğin kişi de o. Gökçe için elimden geleni yaparım. Lakin öteki mesele biraz daha karışık. Ne yapmalıyım peki? Onunla konuşmalısın. Dilini de en az kılıcı kadar iyi kullanan bir delikanlısın. Evladının acısı taze. Sana baktığında Ertuğrul'u görecek, yüreğinin yağları eriyecektir. Bence bu işi hemen yapmalısın. Tuğtekin'le meselelerimizi birer birer hallediyoruz bey. Öyle değil mi Tuğtekin? Doğru dersin.